Dostlar, данный момент qazaq pabgerler nemese meniń fanatlarım bolsa, kórip otırsańlar, данный момент maǵan senderdiń kómekleriń kerek bolıp tur. Qarańlar, durıstap tıńdap alıńlar. Событияǵa basamız, kuboktıń súwretine basamız, голосование degen ashamız, событиyanı. Ishine kirgen bette sol jaqtan regionǵa kiremiz. Regionnan mına jaqta kóp regiondı kórip turmız. Sonıń ishinen Afrikanı tańdap alamız. Afrikaǵa kirgen bette Titan Gaming degen, Titan degen, T degen súwretti kórip tursıńlar. Oǵan голосовать etiw kerek. Házir данный момент úsh golos qalay alıw kerekligin kórseteyin. Поделиться degen knopkanı kórip tursıńlar. Sol jaqta bir ret basamız da, X basıp salamız сразу. Boldı, senderde bir golos bar, qaytıp kire salamız. Afrika region qala beredi. Endi qarańlar, oń jaqtaǵı tórt burıshtı ashamız. Ashqan bette mına jerge men promokod kórsetemiz. Sonı qarap alıńlar, durıslap turıp, aǵılshınsha úlken hárippen VOTE и 4 degen sandı jazamız da, потом qaytadan dáw hárippen ME. Bul usı promokodtı engizgen bette senderge bir golos beredi. Endi qarańlar, taǵı da bir promokod bar, 2023 dáw hárippen PMVI, ну, PMVI, короче, aǵılshınsha. Tuwra usınday promokodtı engizgende senderge taǵı da bir golos beredi. Úsh golos senderde bar, úsh golos bar. Endi klassikaǵa bir kiresińder de, shıǵıp ketesińder. Senderde taǵı bir golos payda boladı. Klassikada úsh bottı nemese adamdı óltirseńder, taǵı da eki golos beredi. Jáne 30 minut klassikada júrgenderiń ushın taǵı da eki golos beredi. Bul событие 30-ına deyin boladı, jigitler. Kúnde каждыйlarıń segiz golos bere alasıńlar. Ekinshi akkaunttan kirip, nemese úshinshi akkaunttan, разница joq, jigitler. Данный момент Titanǵa golos kerek. Titannıń ishinde biziń qazaq ózimizdiń igroklar bar. Pancher, Psix, Agzer, Tik. Tórt jigitke golos berip, PMVǵa júldeme alıp bereyik, jigitler. От душиnan. Bárińe raxmet, raxmet. Sizler menen bolǵan Qazanbas. Bárińe sálem, dostlar. Данный момент qazaq pabgerler nemese meniń fanatlarım bolsa, kórip otırsańlar, данный момент maǵan senderdiń kómekleriń kerek bolıp tur. Qarańlar, durıstap tıńdap alıńlar. Событияǵa basamız, kuboktıń súwretine basamız, голосование degen ashamız, событиyanı. Ishine kirgen bette sol jaqtan regionǵa kiremiz. Regionnan mına jaqta kóp regiondı kórip turmız. Sonıń ishinen Afrikanı tańdap alamız. Afrikaǵa kirgen bette Titan Gaming degen, Titan degen, T degen súwretti kórip tursıńlar. Oǵan голосовать etiw kerek. Házir данный момент úsh golos qalay alıw kerekligin kórseteyin. Поделиться degen knopkanı kórip tursıńlar. Sol jaqta bir ret basamız da, X basıp salamız сразу. Boldı, senderde bir golos bar, qaytıp kire salamız. Afrika region qala beredi. Endi qarańlar, oń jaqtaǵı tórt burıshtı ashamız. Ashqan bette mına jerge men promokod kórsetemiz. Sonı qarap alıńlar, durıslap turıp, aǵılshınsha úlken hárippen VOTE и 4 degen sandı jazamız da, потом qaytadan dáw hárippen ME. Bul usı promokodtı engizgen bette senderge bir golos beredi. Endi qarańlar, taǵı da bir promokod bar, 2023 dáw hárippen PMVI, ну, PMVI, короче, aǵılshınsha. Tuwra usınday promokodtı engizgende senderge taǵı da bir golos beredi. Úsh golos senderde bar, úsh golos bar. Endi klassikaǵa bir kiresińder de, shıǵıp ketesińder. Senderde taǵı bir golos payda boladı. Klassikada úsh bottı nemese adamdı óltirseńder, taǵı da eki golos beredi. Jáne 30 minut klassikada júrgenderiń ushın taǵı da eki golos beredi. Bul событие 30-ına deyin boladı, jigitler. Kúnde каждыйlarıń segiz golos bere alasıńlar. Ekinshi akkaunttan kirip, nemese úshinshi akkaunttan, разница joq, jigitler. Данный момент Titanǵa golos kerek. Titannıń ishinde biziń qazaq ózimizdiń igroklar bar. Pancher, Psix, Agzer, Tik. Tórt jigitke golos berip, PMVǵa júldeme alıp bereyik, jigitler. От душиnan. Bárińe raxmet, raxmet. Sizler menen bolǵan Qazanbas. Bárińe sálem, dostlar. Данный момент qazaq pabgerler nemese meniń fanatlarım bolsa, kórip otırsańlar, данный момент maǵan senderdiń kómekleriń kerek bolıp tur. Qarańlar, durıstap tıńdap alıńlar. Событияǵa basamız, kuboktıń súwretine basamız, голосование degen ashamız, событиyanı. Ishine kirgen bette sol jaqtan regionǵa kiremiz. Regionnan mına jaqta kóp regiondı kórip turmız. Sonıń ishinen Afrikanı tańdap alamız. Afrikaǵa kirgen bette Titan Gaming degen, Titan degen, T degen súwretti kórip tursıńlar. Oǵan голосовать etiw kerek. Házir данный момент úsh golos qalay alıw kerekligin kórseteyin. Поделиться degen knopkanı kórip tursıńlar. Sol jaqta bir ret basamız da, X basıp salamız сразу. Boldı, senderde bir golos bar, qaytıp kire salamız. Afrika region qala beredi. Endi qarańlar, oń jaqtaǵı tórt burıshtı ashamız. Ashqan bette mına jerge men promokod kórsetemiz. Sonı qarap alıńlar, durıslap turıp, aǵılshınsha úlken hárippen VOTE и 4 degen sandı jazamız da, потом qaytadan dáw hárippen ME. Bul usı promokodtı engizgen bette senderge bir golos beredi. Endi qarańlar, taǵı da bir promokod bar, 2023 dáw hárippen PMVI, ну, PMVI, короче, aǵılshınsha. Tuwra usınday promokodtı engizgende senderge taǵı da bir golos beredi. Úsh golos senderde bar, úsh golos bar. Endi klassikaǵa bir kiresinder de, shıǵıp ketesinder. Senderde taǵı bir golos payda boladı. Klassikada úsh bottı nemese adamdı óltirseńder, taǵı da eki golos beredi. Jáne 30 minut klassikada júrgenderiń ushın taǵı da eki golos beredi. Bul собıtie 30-ına deyin boladı, jigitler. Kúnde каждыйlarıń segiz golos bere alasıńlar. Ekinshi akkaunttan kirip, nemese úshinshi akkaunttan, разница joq, jigitler. Данный момент Titanǵa golos kerek. Titannıń ishinde biziń qazaq ózimizdiń igroklar bar. Pancher, Psix, Agzer, Tik. Tórt jigitke golos berip, PMVǵa júldeme alıp bereyik, jigitler. От душиnan. Bárińe raxmet, raxmet. Sizler menen bolǵan Qazanbas. Bárińe sálem, dostlar. Данный момент qazaq pabgerlar nemese meniń fanatlarım bolsa, kórip otsańдар, данный момент maǵan senderdiń kómekleriń kerek bolıp tur. Qarańдар, durıstap tıńdap alıńдар. Событияǵa basamız, kuboktıń súwretine basamız, голосование degen ashamız, событиyanı, ishine kirgen bette sol jaqtan regionǵa kiremiz. Regionnan mına jaqta kóp regiondı kórip turmız. Sonıń ishinen Afrikanı tańdap alamız. Afrikaǵa kirgen bette Titan Gaming degen, Titan degen, T degen súwretti kórip tursıńдар. Oǵan голосовать etiw kerek. Házir данный момент úsh golos qalay alıw kerekligin kórseteyin. Поделиться degen knopkanı kórip tursıńlar, sol jaqta bir ret basamız da, X basıp salamız сразу. Boldı, senderde bir golos bar, qaytıp kiresiz, region qala beredi. Endi qarańдар, oń jaqtaǵı tórt burıshtı ashamız. Ashqan bette mına jerge men promokod kórsetemiz, sonı qarap alıńдар, durıslap turıp, aǵılshınsha úlken árippen VOTE и 4 degen sandı jazamız da, потом qaytadan dáw árippen ME. Bul usı promokodtı engizgen bette senderge bir golos beredi. Endi qarańдар, taǵı da bir promokod bar, 2023 dáw árippen PMVI, ну, PMVI, короче, aǵılshınsha. Tuwra usınday promokodtı engizgende senderge taǵı da bir golos beredi. Úsh golos senderde bar, úsh golos bar. Endi klassikaǵa bir kiresinder de, shıǵıp ketesinder. Senderde taǵı bir golos payda boladı. Klassikada úsh bottı nemese adamdı óltirseńder, taǵı da eki golos beredi. Jáne 30 minut klassikada júrgenderiń ushın taǵı da eki golos beredi. Bul собıtie 30-ına deyin boladı, jigitler. Kúnde каждыйlarıń segiz golos bere alasıńlar. Ekinshi akkaunttan kirip, nemese úshinshi akkaunttan, разница joq, jigitler. Данный момент Titanǵa golos kerek. Titannıń ishinde biziń qazaq ózimizdiń igroklar bar. Pancher, Psix, Agzer, Tik. Tórt jigitke golos berip, PMVǵa júldeme alıp bereyik, jigitler. От душиnan. Bárińe raxmet, raxmet. Sizler menen bolǵan Qazanbas. Bárińe sálem, dostlar. Данный момент qazaq pabgerlar nemese meniń fanatlarım bolsa, kórip otsańдар, данный момент maǵan senderdiń kómekleriń kerek bolıp tur. Qarańдар, durıstap tıńdap alıńдар. Событияǵa basamız, kuboktıń súwretine basamız, голосование degen ashamız, событиyanı, ishine kirgen bette sol jaqtan regionǵa kiremiz. Regionnan mına jaqta kóp regiondı kórip turmız. Sonıń ishinen Afrikanı tańdap alamız. Afrikaǵa kirgen bette Titan Gaming degen, Titan degen, T degen súwretti kórip tursıńlar. Oǵan голосовать etiw kerek. Házir данный момент úsh golos qalay alıw kerekligin kórseteyin. Поделиться degen knopkanı kórip tursıńlar, sol jaqta bir ret basamız da, X basıp salamız сразу. Boldı, senderde bir golos bar, qaytıp kire salamız. Afrika region qala beredi. Endi qarańдар, oń jaqtaǵı tórt burıshtı ashamız. Ashqan bette mına jerge men promokod kórsetemiz, sonı qarap alıńдар, durıslap turıp, aǵılshınsha úlken árippen VOTE и 4 degen sandı jazamız da, потом qaytadan dáw árippen ME. Bul usı promokodtı engizgen bette senderge bir golos beredi. Endi qarańдар, taǵı da bir promokod bar, 2023 dáw árippen PMVI, ну, PMVI, короче, aǵılshınsha. Tuwra usınday promokodtı engizgende senderge taǵı da bir golos beredi. Úsh golos senderde bar, úsh golos bar. Endi klassikaǵa bir kiresinder de, shıǵıp ketesinder. Senderde taǵı bir golos payda boladı. Klassikada úsh bottı nemese adamdı óltirseńder, taǵı da eki golos beredi. Jáne 30 minut klassikada júrgenderiń ushın taǵı da eki golos beredi. Bul собıtie 30-ına deyin boladı, jigitler. Kúnde каждыйlarıń segiz golos bere alasıńlar. Ekinshi akkaunttan kirip, nemese úshinshi akkaunttan, разница joq, jigitler. Данный момент Titanǵa golos kerek. Titannıń ishinde biziń qazaq ózimizdiń igroklar bar. Pancher, Psix, Agzer, Tik. Tórt jigitke golos berip, PMVǵa júldeme alıp bereyik, jigitler. От душиnan. Bárińe raxmet, raxmet. Sizler menen bolǵan Qazanbas. Bárińe sálem, dostlar. Данный момент qazaq pabgerlar nemese meniń fanatlarım bolsa, kórip otsańдар, данный момент maǵan senderdiń kómekleriń kerek bolıp tur. Qarańдар, durıstap tıńdap alıńдар. Событияǵa basamız, kuboktıń súwretine basamız, голосование degen ashamız, событиyanı, ishine kirgen bette Sol jaqtan regionǵa kiremiz. Regionnan mına jaqta kóp regiondı kórip turmız. Sonıń ishinen Afrikanı tańdap alamız. Afrikaǵa kirgen bette Titan Gaming degen, Titan degen, T degen súwretti kórip tursıńlar. Oǵan голосовать etiw kerek. Házir данный момент úsh golos qalay alıw kerekligin kórseteyin. Поделиться degen knopkanı kórip tursıńlar. Sol jaqta bir ret basamız da, X basıp salamız сразу. Boldı, senderde bir golos bar, qaytıp kire salamız. Afrika region qala beredi. Endi qarańlar, oń jaqtaǵı tórt burıshtı ashamız. Ashqan bette mına jerge men promokod kórsetemiz, sonı qarap alıńlar, durıslap turıp, aǵılshınsha úlken hárippen VOTE и 4 degen sandı jazamız da, потом qaytadan dáw hárippen ME. Bul usı promokodtı engizgen bette senderge bir golos beredi. Endi qarańlar, taǵı da bir promokod bar, 2023 dáw hárippen PMVI, ну, PMVI, короче, aǵılshınsha. Tuwra usınday promokodtı engizgende senderge taǵı da bir golos beredi. Úsh golos senderde bar, úsh golos bar. Endi klassikaǵa bir kiresińder de, shıǵıp ketesińder. Senderde taǵı bir golos payda boladı. Klassikada úsh bottı nemese adamdı óltirseńder, taǵı da eki golos beredi. Jáne 30 minut klassikada júrgenderiń ushın taǵı da eki golos beredi. Bul событие 30-ına deyin boladı, jigitler. Kúnde каждыйlarıń segiz golos bere alasıńlar. Ekinshi akkaunttan kirip, nemese úshinshi akkaunttan, разница joq, jigitler. Данный момент Titanǵa golos kerek. Titannıń ishinde biziń qazaq ózimizdiń igroklar bar. Pancher, Psix, Agzer, Tik. Tórt jigitke golos berip, PMWǵa júldeme alıp bereyik, jigitler. От душиnan. Bárińe raxmet, raxmet. Sizler menen bolǵan Qazanbas. Bárińe sálem, dostlar. Данный момент qazaq pabgerlar nemese meniń fanatlarım bolsa, kórip otsańlar, данный момент maǵan senderdiń kómekleriń kerek bolıp tur. Qarańlar, durıslap tıńdap alıńlar. Событиyaǵa basamız, kuboktıń súwretine basamız, голосование degen ashamız, событиyanı, ishine kirgen bette sol jaqtan regionǵa kiremiz. Regionnan mına jaqta kóp regiondı kórip turmız. Sonıń ishinen Afrikanı tańdap alamız. Afrikaǵa kirgen bette Titan Gaming degen, Titan degen, T degen súwretti kórip tursıńlar. Oǵan голосовать etiw kerek. Házir данный момент úsh golos qalay alıw kerekligin kórseteyin. Поделиться degen knopkanı kórip tursıńlar. Sol jaqta bir ret basamız da, X basıp salamız сразу. Boldı, senderde bir golos bar, qaytıp kire salamız. Afrika region qala beredi. Endi qarańlar, oń jaqtaǵı tórt burıshtı ashamız. Ashqan bette mına jerge men promokod kórsetemiz, sonı qarap alıńlar, durıslap turıp, aǵılshınsha úlken hárippen VOTE и 4 degen sandı jazamız da, потом qaytadan dáw hárippen ME. Bul usı promokodtı engizgen bette senderge bir golos beredi. Endi qarańlar, taǵı da bir promokod bar, 2023 dáw hárippen PMVI, ну, PMVI, короче, aǵılshınsha. Tuwra usınday promokodtı engizgende senderge taǵı da bir golos beredi. Úsh golos senderde bar, úsh golos bar. Endi klassikaǵa bir kiresińder de, shıǵıp ketesińder. Senderde taǵı bir golos payda boladı. Klassikada úsh bottı nemese adamdı óltirseńder, taǵı da eki golos beredi. Jáne 30 minut klassikada júrgenderiń ushın taǵı da eki golos beredi. Bul событие 30-ına deyin boladı, jigitler. Kúnde каждыйlarıń segiz golos bere alasız. Так, jigitler. Так, jigitler, bárshege assalawma áleykum. Qalaysızlar, amansızlar ma? Давайте, tayınbız ba? Чё там, чё там, чё там, jigitler, barmız ba? Assalawma áleykum, brat, qalaysız? Jaqsı. Áleykum assalam. Kiber qaraqalpaq. Чё там? S4S prag bola ma? Да, álbette boladı. Чё там, jeke klan bar ma? Klan bar, jigitler, kóp. Farxat, чё там? Jigitler. Tayınbız ba? Это как? Kas, kas, kas. Так, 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 jigitler. 05. Jigitler, tayınbız ba? Чё там biziń? Ot qoy, biziń legendalar qayda? Amansızlar ma? Házir, jigitler. Сразу ashılıp, сразу baslap jiberemiz. Sizler menen amanlasıp alayın dep. Чё там, чё там, ne qılıp atırsızlar? Qaraqalpaqstanlar da, Ámir Axmetov, Farxad, yana Speedy, S4S. Чё там? Так, jigitler, mende lobby joq sıyaqlı. Так, lobby ashıp ózimizden alayıq. Erika. Zaryadlı bar boladı. Erika, saǵan zakaz bar. Qudalardı sen kútesiń búgin. Давайте, давайте. Assalawma áleykum, brat. Wa áleykum assalam. Populyarnost asha beriń, 6x, 6x. Xa-xa-xa. Populyarnost jıynawdıń jolı usı jerde me? Bul jerden qaraqalpaqlar ǵoy bári. Eba. Чё там, чё там, jigitler? Bárshege assalawma áleykum. Qalaysızlar, amansızlar ma? Jaqsı keldińler me? Чё там, biziń legendalar? Gaz prakti baslam, jigitler. И odan burın jańaǵı video menen basladıq ǵoy, jigitler. Это ol Titan Gaming, ne payda, jigitler? Ol, это, máselen, bir basqa ellerge uqsap, jigitler, basqa bir orıs или ukrainec, solarǵa dawıs bergenimizden ózimizdiń кумир, именно jaqın, ещё tilimiz bir, dinimiz bir, jigitler. Sonday adamǵa dawıs bergenimiz jaqsı emes pe? Хотя bir bizler hám PUBGdıń bir bólegi, kibersporttıń bir bólegi esabında, jigitler, kózge kóriniwimiz kerek, и поддержка qılıwımız kerek ǵoy. Erteń bizlerdi de, jigitler, bizlerdi de поддержка qıladı. Это как? Olar da bizlerdi de поддержка qıladı. Qazaqstan, это. Bizlerdiń, как bizlerdiń de basımızǵa túsedi. Erteń как zaman ózgeredi. Túsiwi múmkin, túspewi de múmkin, jigitler, endi bilmeymiz ǵoy aldımızda ne bar ekenin. Это как поддержка bere alatın gezimizde qolımızdan ne kelse, sonı bereyik, qáne, поддержка, jigitler. Qazaqstanǵa поддержка bermey, jigitler, endi qayaqqa beremiz? Tuwrı ma? Именно endigi turnirge или как matchlarǵa Titan Gamingti, jigitler, jáne bir márte alıp kelemen. Sol именно sizler поддержка qılsańızlar, поддержка qıla beriń, смело, jigitler. Tek yaq demeydi. Kewli ashıq, ápiwayı, ózińizge uqsaǵan qarapayım bala, jigitler. Именно házir ol turnirge auditoriyań úlken, и поддержкасы bar adamlar именно sol turnirge qatnasa aladı. Sonday jeri bar da, jigitler. Именно oynaytın jerin oynap bolǵan. Именно sonday turlerine ótip bolıp, endi, jigitler, auditoriyanıń и basqa jaqlarına qarap, поддержкасына qarap, dawısqa qarap, golos jıynap, sóytip keyingi turge ótedi, jigitler. Titan Gaming. Prak oynaymız ba? Da, oynaymız. Kútip otqanım ǵoy, jigitler. Sol kóp dawıs jıynasa, solar qatnasadı, Quday qálese. Что-то bir nemen túsip qalǵan ǵoy, kasik deymiz, jigitler. Dawıs degen ukrainecler ǵoy, qarsılasları. Dawıs degen jıynap atqan ǵoy, óltirip qoyıp. Bitte bolsa hám поддержкамыз tiysin, jigitler. 3 million dollar qoyılıp atqan, jigitler, PUBGǵa. Именно solar utıp ketip, chempion bolıp ketse, ещё pragımızda qatnassa solar kelip, jigitler. Kúnde pragımızda qatnasıp júrgen komanda ещё sol Qazaqstannıń komandası. Sizler menen birge oynap, ya, ещё PUBGdan jáne bir márte chempion bolsa. Eba, jigitler, ya? Bul ózińizdiń de abıroyıńız ǵoy. Erteń usı waqıtta поддержка bermeseńiz de bar ǵoy, jigitler. Это как erteń kopeyka bolıp qalamız. Oynamaydı olar da bizler menen, jigitler. Это как sıylasıp atırıptı. Men именно, jigitler, usı waqıtqa deyin лишний bir som bergen joqpan olarǵa, jigitler. Именно mennen soraǵanım joq. Это как Qaraqalpaqstan jaqın ǵoy, brat ǵoy bizlerdiń dep, jigitler. Biziń isenetin balalar da, jigitler. Давайте TWG. Давайте, давайте, layk basıp otırayıq, ya, qollap. 3 million dollar, jigitler. Это как ещё 3 million dollardan beter. Endi aqshanıń hám ornı bar ol jerde, ya. Нормально eken. Ещё abıroy ǵoy. Ещё solar kep bizler menen oynasa, oynap júrgen komanda bolsa, ещё как Qaraqalpaqstan, jigitler. Ózińizdiń KDlarıńızda hám, jigitler, разница bar ǵoy, kórdińler ǵoy. 5, 6 bolıp atırsızlar KD degen. Ele de ósedi, birge oynasaq. Házir biziń balalarǵa ayqılaydı ǵoy. Tak. Biziń balalarǵa ayqılaydı ǵoy. Eba. Veb-kamera qashan boladı, jigitler? Veb-kamera ma? Veb-kamera menen, jigitler. Eń zorlarınan, eń jaqsılarınan kelip atır, Quday qálese, veb-kamerada, jigitler. Это как bárin alıp qoyıppız. 10K da, 10 000 aǵayin qashan bolamız sol gezde? Brat, neshe layktan keyin oynaymız, brat? Layktan emes, jigitler, laykta turǵan gáp joq, ol просто так sizlerdiń qollawıńız, это как Qaraqalpaqstanda qansha bar ekeni, qansha kibersportta qansha igroklarımız aktiv ekeni, bir-birin qollaydı ekeni, jigitler. Sol, sodan, jigitler, layk arqalı kórinedi. Sol ushın давайте birigiń, birigiń dep, jigitler, kúyip pisetin sol ǵoy. Laykta turǵan gáp joq, maǵan dese layk baspań, jigitler. Men eń isenetin ózim igroklarım bar, jigitler, solarǵa eń isenetin qollawshılarım bar. Давайте, brat, чё там, qalay, aman ba dep, zvonıp ketetinler bar. Чё там, братан, давайте strim baslayıq, waqıt ótip ketti. Tayın otırıppız ǵoy dep zvon etedi, jigitler. Raxmet solarǵa da. Men solardan kútemen, jigitler, podderjkanı. Ózimizdiń balalar ǵoy. Qaraqalpaq ushın, jigitler. Kórip, layk basıw ushın keledi ǵoy. Sonsha jazǵan. Mars Qurbanbaev, Kay, Key da. Qarapayım Qalekan Quralbay. От души, jigitler. Sol ǵoy, jigitler, Qaraqalpaqstan, Qaraqalpaqstan, это как sizler ǵoy, sol qaraqalpaq. Kibersport degende именно sizler ǵoy, jigitler. Assalawma áleykum, strim boyınsha Qaraqalpaqstan. Raxmet, jigitler, wa áleykum assalam. Házir, házir, jigitler, именно meniń nem tawsılıp qaptı. Lobbim tawsılıp qaptı, jigitler. Umıtıp ketippen alıwdı. Gaz. Давайте, давайте, jigitler, layklardı basıp, basıp turayıq. Házir сразу ashıladı, ya. И dawıs bermegenler, jigitler, dawıs berip jibereyik. Sizlerde fishka bar. Eń hár qaysıńız minimum segiz golostan bere alasızlar Titan Gamingke. Titan Gaming keyingi shıqsın, ol dawıs bergennen ne payda, jigitler? Ol ózimizdiń komandaday bolıp qaldı, jigitler. Это proklarımızda oynap júripti ǵoy. Ещё ol мировой чемпион, jigitler, ещё. Jáne qatnasajaq. 3 million dollar qoyılǵan ещё turnirge. Sizler menen birge kelip, jigitler, sóylesip ne qıladı ele? Sizler menen prokta oynaydı. Давайте, sizlerde bar ekenińizdi bildiriń, jigitler, usı jerde. A, dawısım mıyaqta qalıp ketti ǵoy, jigitler, a? Da, boldı. Assalawma áleykum, Qazaqstannan bir qoldan. Erasıl Ótepov, raxmet. Чё там, чё там, и? Давайте, давайте, jigitler. Oy, bul mına emulyator eken ǵoy, da? Чё там, Rich? Так, так, jigitler, сразу ashıladı, сразу ashıladı, jigitler. Чё там, men layk, podpiska bastım, от души, Ерасыл Утепов. Raxmet. Házir, házir, házir. Чё там, Qazaqstan, это как Qazaqstan menen bir bolmasaq, endi kim menen bir bolamız, jigitler, á? Так. Eń jaqını, jigitler, eń jaqın Qazaqstan ǵoy. Házir, házir, jigitler. Quralbay, qaydasıń, Quralbay? Kesh. Waqıt ketip atır ǵoy. Eba. Dawıs нормальный ma? Нормальный, нормальный, нормальный dawıs. Jigitler. Как? Házir, házir, házir. Eba, нахуй. Assalawma áleykum, strim. Wa áleykum assalam. Quralbay, kirmeyseń ba? Seni kútip turman ǵoy men. Bergesh. Quralbay, kirshi tez. Waqıt ketip atır. Yarım saat otırıppız ǵoy. Давайте, давайте, давай. 2700 bolsaq, jigitler, layk, podpiska basıp qoya berińler, á. 2700 bolsaq, RP. Hár 100 aǵayinimizde RP qoyıladı, jigitler, bizde. Давайте, давайте. Házir, házir. Ba, men ashayın, bala, bir kirshi, qayaqtasıń sen? 95 hám kórinbey tur ǵoy. Eba. Kir, kir, kir. Key. Parqı joq, qaysıńız kirseńiz sol. Именно ózimniń balalarım taba almay atpan ǵoy, bir qarap tawatın. Tómenirekte turıp pa edi? Uyıqlamay, bar. Uyıqlamay ma? Так, jigitler, bárshege assalawma áleykum, endi kelip atqan. Давайте, házir baslanadı, jigitler, házir ashılıp atırıptı. Zorǵa tawdım ǵoy, meniń lobbim tawsılıp qalǵan ǵoy, jigitler. Нормальный, нормальный bári, jigitler. Это как? Házir, házir, házir. Ching, ching dep dawıs baslansa qatırıp jiberedi ǵoy. Jigitler, и потом ózgerisler ele strimde hám boladı. Чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. Layk basıp, jigitler, qollap otırǵan bárshege raxmet. Druzya tasladım. Ha, sen biziń druzyanı bilmeyseń-aw ele, á? Key, sen druzyada ne istep júrsiń? Joqsań ǵoy. Ha, boldı, boldı, qashshan уже. Házir lobby keledi maǵan. Okey. Shárt emes. Как, sizlerge, jigitler. Birinshi YouTube'da alǵanıńız fishka ǵoy, jigitler, eń jaqsısı, ya. Значит, búgin, Quday qálese, Ne, jigitler, al men lobbidan. Gaz, gaz, isler, jigitler, mınanday qılayın. Mına ID. Házir jazıp atırman, jigitler. Biziń klaviatura что-то durıs boldı, biziń klaviatura. Это, блядь, neshe saat ketip qaldı? Ебать, нахуй. Kireyik, kireyik, jigitler. A, bárin tasladım. Давайте tezleteyik qáne. Kiremiz, kiremiz, jigitler, давайте. Qaraqalpaqstan, давайте, Qaraqalpaqstan, qayırlı keshsiz, это прак, jigitler, turnir ushın tayarlıq. Qayırlı kún, Qaraqalpaqstan. Qaraqalpaqpan ǵoy. Давайте, давайте. Ивана. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Bárshege assalawma áleykum. Ritba qalay degeni ǵoy, á? Jáli. Óziń jáli. Давайте, jigitler. Qayeri? Aybek Nasirov. Aybek Nasirov. Brat, brat, da, brat. Qayerliksiz? A, men ózbekshe oqıǵanman ǵoy da. Qayerliksiz degen qaraqalpaqshada ne bar ǵoy? Óziń akcentińe qarap oqısań, ya. Atıńız kim? Atım Ritba, jigitler. Чё там? Rızqı dokument tigip atqanday qılıp sóylediń ǵoy. В душе meniń ornım tayın. Это как, sizler kire berińler, jigitler. Давайте kireyik qáne tezirek. Ha, 2700 aǵayin bolamız ǵoy. Sol gezde RP, jigitler. Ha, sodan keyingi match RP. Давайте layk basıp, подписаться basıp, kanalǵa aǵza bolıp qoya berińler, á, jigitler. Assalawma áleykum, Qaraqalpaq sıyla. Wa áleykum assalam. Bárshege assalawma áleykum, jigitler. Da, Qaraqalpaq sıyla. Gaz kirem. Давайте, kiriń, kiriń, jigitler, kiriń, kiriń. Biziń legendalar qayda? Давайте, давайте. Это Qaraqalpaq sıyla, jigitler. Именно Qaraqalpaqstannıń eń aldı kiber igrokları, kiber sportsmenler, jigitler, jetilisip shıǵadı usı jerden. Sizler menen birge Fotoklar kirip turǵan, bári kirdi, jigitler. Barlıq komanda bar bul jerde. Qaraqalpaqstan dep atırmız ǵoy, jigitler. Qaraqalpaqstan, это Qaraqalpaqstannıń barlıq eń aldı igroklarınıń barlıǵı usı jerde. 22:20 ma? 22:30da. Biz sizlerge bermeydi. Raxmet. Qaraqalpaq sıyla, go, поддержка bolamız, jigitler. Давайте, sizlerdiń kommentlerińizdiń barlıǵın oqıyman. Давайте, jazıp toltırıp taslayıq qáne. Как? Mına jaqta mınanday, mınanday qoyamız. Это как? Mınday, mınanday. Go! Давайте, давайте. Bárshe igroklarǵa áwmet. De, jigitler, barlıq igroklarımızǵa áwmet. Sulıw oyınlar kórsetiń qáne. Чё там, чё там, чё там, чё там? Keldińler me, keldińler me? Házir kelip atırǵan bárshege assalawma áleykum, jigitler. Давайте. Bári sizlerdiki ǵoy, jigitler. Это пранк, это как стрим, это kanal, barlıǵı sizlerdiki. Просто так ornı menen paydalanıp biliw kerek. Ornı menen, это как kibersport ushın. Давайте, давайте, bizler anday komandamız dep, jigitler, kelgendey bolıp qatnassańızlar, это bizler basımızǵa shıǵarıp qoyamız. Даже videolarıńız bolsa kanalımızǵa taslaymız, jigitler. Sondaymız. Это barlıǵımız birlesiwimiz kerek, давайте. Open guest qılsańızlar hám даже, jigitler, kanalımızǵa taslaymız. Это как sizlerdiki barlıǵı. Давайте, birge qáne. Kúnine bir video isleseńizler hám, jigitler, hár komanda, ya? Neshe video ketedi? Давайте, sizler de isleń. Это как bizler de isleymiz erteń. Ne basıp. Nege joqarıda PTGlardıń barlıǵı alıp taslaǵansız? PTG bizler menen aktiv emes edi, jigitler. Ana joqarıda bolsa kerek, nege joq, jigitler? Aktiv komandalar. Bizde biri bar, biri joq ketetin komandalar jaman, ólgende jaman kóremiz, jigitler. Bizde mınanday ǵoy, bir kelip, bir ketetin komanda kóp. Hár bir komandanıń óziniń ornı bar. Это как, ne desem boladı? Bizler me aktiv pa? Basımızǵa shıǵarıp qoyamız, jigitler. Barlıq komanda bar bizde, jigitler. Aktivsizler ma? Turasızlar anda joqarıda. Чё там, чё там, jigitler, ózbekler kelgen. Tórtinshi slot, áwmet, tórtinshi slot, это как, 05 pa? 05, это nege 05? Biraq avatarkańız jalpaq ǵoy. Ne mánis, jigitler, bul? Bes qala, biraq jalpaq pa? Qalay bolıp ketti, jigitler, túsinbedim. Ózińiz bilesizler ǵoy atın. Давайте, neden, jigitler, ne degen bul? Ketip atırlar jarıń. Aktiv bolıp kiyatır ǵoy, endi usı jerde bolamız. Boldı, boldı, jigitler, aktivpiz ǵoy. Men de sál qáteshilikler bolıp atır. Men hár túrli zatlar ústinde islep atqanım, jigitler, kanalǵa, именно báhárdiń nesime qalıp ketken ǵoy. Это jaz kirip kiyatır ǵoy. Aydıń, именно báhárdiń aqırǵı kúnleri ǵoy. Sol ushın zorınan banner islep atırmın, jigitler, waqtım soǵan ketip qalıp atır. Ideya kelmey atır ǵoy. Ayırıp jiberetin banner kerek bolıp tur. Ideya bar ma, jigitler? Давай, taslap sonday zatlar, ya, mınanday, mınanday dep usınıs berip, sóylesip otırsańızlar boladı, jigitler. Telegramǵa jaza berińler, смело. Hár qanday usınıslarım, jigitler. Birge islesip, aktivińiz joqarı bola ma, tómen bola ma, qızıq emes bizge. Нормальный adam bolsańız boldı. Давайте, давайте. O, igroklarımız barlıǵı bar bizde. Давайте, давайте. Bilesizler ǵoy, jigitler, 2700 aǵayin bolsaq, ERP qoyıladı bizge. Boldı, brat, áwmet. Húrmet, bul jaǵına basamız, turnir, brat. Bul jaǵına basamız. Boldı, jigitler, sizler basamız deseńizler. Это как sizler formada bolsańızlar, jigitler, turnirdiń izinen turnir jibere beremiz, bar ǵoy. Timur Orazbaev, da. 22, 27. Tek 3 minut waqıt bar, jigitler. И odan keyin sizlerge, jigitler. Eń arzan, eń tez, eń isenimli, eń berekeli yus bizde, ya. Adasıp qalmańlar. Jigitler, usı jerden taba beresizler. Так, пранк, birinshi match, Erangel, 485. 458 21 65. Давайте, давайте, kiriń, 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 kiriń. Уже 12 игрок orınǵa, jigitler, waqtınan burın baslap jiberiwge. Baslap jiberetin shıǵarmız, что-то. Давайте, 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 biziń legendalar qayda? Qayda oylaydı? Бля. Ya, olar aytıńshı, jigitler, ózińiz. Давайте kiremiz. Уже 90, 91 игрокlarımız, ya. Ana потом оны. Ебать, нахуй. Мамочка. Так, jigitler, kiriń, kiriń, kiriń. Давайте, 99 boldı, ya. Key qılıń, etmey qalıp atırmız. Yaqshı, jigitler, bolmaydı. Basa almay turmın, Red, что там, 84. A, hesh qaysısın qaramay qaldım, jigitler. Házir keldim. Házir kelip oqıp atsam, baslap jiberdi. Kórdińler ǵoy. Так, jigitler, bárshege áwmet. Jaqsı oyın kórsetip, bársheńizge nesip etsin. Mına nege mınanday qatıp jatır? Bárińe sálem, dostlar. Данный момент. Jattım men. Bárińe sálem, dostlar. Данный момент. Как раз, jigitler. Tak, ha, jigitler, barlıǵı jaqsı ǵoy da. Boldı, boldı, jigitler, barshege assalawma áleykum. Qalaysızlar, amansızlar ma? Это как? Kartadan bir kóriń qáne. Tak. Ózine jigitler házir. Shaka boladı. 40 jay etip qaldı ǵoy, ne bolıp ketti? Assalawma áleykum. Áleykum assalam, jigitler. Что-то búgin basqasha ma? Tak. Kóreyikshi, anıq, anıq, ot faytlardı kóreyik qáne. SB bar. Ну, KM, да, KM bir, это bir komanda, да, házir. Aha, KR, Unity, DCF, Zava. Aha. KR, S4S, Patriot Gaming, 05, 95 bar, Fire bar. Tak, jáne. Cheataklar. Boldı, boldı, kóre beremiz, jigitler. Kim cheatak, kim вот. Kim jaqsı, kim jaman, jigitler. Kóre beremiz, ásten. Как KKS bar. KS Esport, Erqosh. Kriker, Beka, Er Rústem. Давайте, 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 jigitler. Kriker, KKS, Erqosh, Beka, Rústem. Ortada Strach. Álbilayım, álbilayım bolıp júrdi ǵoy, jigitler, velosiped penen. E, toqtaw kerek. E, bolmaydı ǵoy bul. Teammate basımda. Naqı kirdińler, jigitler, fragqa. Naqı kirdińler. Óytip oynaytın bolsańlar. Jaxa, zeba. Что, брат, banǵa ketti. Boldı, boldı, jigitler, banǵa ketti ǵoy. Это как, ózi banǵa kiredi, banǵa ketedi. Именно lobbida, именно чит qosıp jigitler oynamay-aq qoyıńlar. Qur banǵa ketesizler bar ǵoy. Ещё qasıńızdaǵılardan banǵa tıǵasızlar da. Qasıńızdaǵı biysharalardıń ne ayıbı, jigitler? Kirgen gezde sonıń ushın komandańız benen kiriń, jigitler. Sol ǵoy, sonıń ushın eń fishka, layk basıp, komment jazıp, jigitler, подписаться qılıp, давайте birigemiz, jigitler, dep, ya. Sóytip jazıp kirseńizler, это как нормальный boladı bári. 05 Beka, Sunny Girl, Rolex, Abigar. Как jáne? Gaming. Altı kill. Devil, Davran, Ǵaybıl, Salarish, Hero, Patrot Gaming bar. Jasik, Davran, Legenda Top, Furxan, Beka. Aha. VCF eSports. Jasik. Furxan, Dáwlet. Furxan, full minus. Молодец. VCF eSport и qarsısında endi Patrot Gaming. Нормальный, qızıq fight boladı házir aldında. KR, KKS, jáne. KR, zaba. 12 komanda, 37 игрок. Jaqsı. Qayaqta fight bolıwı múmkin? Eba. KR, Sarpe. Давайте. Давайте, давайте, jigitler. Sape. Qáne, только komment qaraqalpaqshalar, давайте, jigitler. Ózińizdiki ǵoy. Это chat, barlıǵı, jigitler. Давайте, qaraqalpaqtiki ǵoy. Qaraqalpaqshalap toltırıp taslamaysızlar ma? Oy, mına jaqta, jigitler. Qaysı mámleket mınaw dep, jigitler, hayran qalmay ma? Ya, Sape. Bul jaqta kriminal. Eba, ping onshelli kóterile berip, ne bolıp ketti? Eba. Aha. Батя, Murat eSport игрока. Birge úsh. Давайте, давайте, Батя. Салиев, Kriminal, Fire. Anura, да? Aha. Baslanıp ketipti ǵoy, prak. Да, jigitler, prak, это baslanıp ketti. Nok, Kriminal tárepinen Batya. Так, jalǵız edi komandalasları. Так, jáne de. Jaxa Senpai. Так, keyingi fightqa háreket bul komandadan. Aziz, Kosko. Jaxa Senpai. Качество ózgertip ol, reńsizlew ǵoy da. Bul jigitler, reńsizlew bolsa ózgertemiz. Что-то reńsizlew ma? Давайте, давайте. Házir usı matchtı tawısıp alayıq. Úzbey, ya. Нормальный, нормальный, jigitler, ózgertip taslaymız. Timur. KK. Самец, segiz kill, ya? Ё-моё, qalay ol? Timur, Alı, Ruslan, 10 kill komanda esabında. Endi bul Qaraqalpaq kibersport, barlıǵı qaraqalpaq. Самец Azizbek, Viktor, Kripton, Salah, Vaybl, Hero. Давайте, давайте. Salarish, Vaybl, Hero. Как, jigitler, bul jerde bizge kórinip turıptı tórt komanda. Bes komanda da, даже. 10-ınshı, altınshı, 17-inshi. Da, 10-ınshı, yaq, tórt komanda, jigitler, 10-ınshı komanda игрок. Bul jaqta Самец. Oy, qanday aralıqta urıp turıptı. Patriot Gamingge qarsı. XS. Jeti Victor, Unity. Чё там, Самецtiń internet, jigitler, quwıp atır, чё-то. Unity, bir kill, bir nok. Yaq, aqırına bermesi kerek, Kripton. Aqıllı oynasa kerek. XS, Самец. Давайте, давайте. Так, nok bar. Minus qılmadı. Aptechka, как, bint orawda. Bul jaqta Patriot Gaming menen QK komandası. Так, olarda jarıtıp kirip háreket etemiz. Qara, Patriot Gaming bul faytta jeńisken uqsaydı, jigitler. Jeńiske erisken uqsaydı. XS, nok. Minus почти. Так, aqırǵı игрок edi, adaspasam. Unity, Krypton aqıllı oynap. Jaqsı ala aldı. Azizbek penen birge. ECF Esport ta bar bul jaqta. Eki nok qabıllap alıptı ózlerine. Legenda 4, Jasik tórt kill. Házirde zona kishkene. 11 komanda, 26 игрок ushın. Jaqsı. Sapi, Hajime, Jaguar. Чё там, чё там, чё там, чё там, чё там? Это bul jigitler. Betakror, Musafa Osmanova, Ózbekstan internet jigitler. Xiva, S7. Viktor, Krypton, Azizbek. 11 komanda, 25 игрок. Patriot Gaming, Salarish, Ǵaybıl, Hero, Dáwran. Segiz kill. Házirde. Давайте, давайте. Чё там, чё там, jigitler, давайте, kanalǵa aǵza bolıp, layk basıp, подписаться basıp otıramız, jigitler. 2700 aǵayin bolǵan waqtımızda RP qoyıladı, jigitler. Давайте, aktiv bolıp otırayıq. Так, altı, jeti kill da bul komanda. 11 komanda, 26 игрок. S7, Azizbek, Kripton, Viktor, Fantaziya, Fantaziya nok. Fantaziya degen montajyordıń atı emes pe, jigitler? Anday, как grafikalar ústinde isleytin PUBG boyınsha. Ha, DBS qaram da. DBS, DBS jaqsı ǵoy. DBS penen taslasıp júrseń ǵoy sen, e? Quralbay. Чё там, jigitler, kim bar, kim joq? Давайте, hallarıńız qalay, jaqsı ma? Aman-saw keldińler me? Endi keldińler, endi kelgenler de bar ǵoy. Давайте, давайте, jigitler, sorasıp otıramız. Ne qılamız ben, e? Так, igroklarǵa áwmet tilep otıramız, qollap otıramız, jigitler. Qaysı komandanıń qollawshıları kóp? Давайте. Legenda Top, Visep Esport igrogı. Jasik penen birge. Tórt kill. Saliev, Senpay, Kriminal, Anura, jeti kill. Full tiri bul komanda. Bálkim top kórsek, á? Tak, jigitler, usı fayttı azlıǵınan paydalanıp qalıp, biz házirde. Yoq, fayt qalay? RS, KKS. DBS. Nok. RS. Házirde. RS igroklar ushın minus qabıllap aldı. Ronko. Jalǵız. Qasında bir neshe komanda bar. XP. KKS. 95 region igroklar da jetip kelip atırıptı. Asu, Abu Gold, Key. Bilesizler, jigitler, 95 qanday igroklarımız eken. Yes. Kriker. S4, S Crazy. Roko. Чё там, чё там, seniń internetiń qatıp atır. KKS. Erposh, DBS penen. Eń nok. Eki kill. Oyın ashıldı, á? Kosko. Koko. Koko da. Koko. Bir HP. Tak. Это как, jigitler, качество ot boldı ma? Давайте. Bolıp turıp, mine. Jáne, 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 jáne. Patriot Gaming, Hero. Hero jalǵız, jigitler. Patriot Gamingnen. Rasu, okey, Legenda Top. Fire, Fire olarda bar. Saliev, Jaxa. Bul jaqta KS igroklar da, jigitler. Basım astında qalıwda. KS. 95, Abu Gold. Asu, okey. Házirde GG. Karakan, Karakeń de. Házirde minus. Altı kill, 95 regen. Úsh komanda, segiz igrok bizde. Bul komandamız full. Saliev, Sevay, Kriminal, Anura. Fire, Anura. Давайте oyın. 95 regionǵa qarsa. Al, bir igrok solo uqsaydı. Qanday, e? Bizde ele pricel kórinbedi pe, e? Gaming da, reńi birdey eken da, jigitler. Patriot Gaming. Jalǵız. Okey. Aqırǵı úmit 95 region ushın. Bul jaqta Nura, Kriminal. Bar. Bar. Nurada úsh kill. Давай, давай, давай. Что-то gúmanım bar, jigitler. Что-то gúmanım bar. Hero, Kriminal, Anura. Давайте. Oyın sońı. Kriminal. Hero. Nok. Endi. Anuradan. Turǵızıw kerek. Zonaǵa 5 qádem, yaǵnıy 5 metr. Senpai, Anura, Saliev, Kriminal. 14 kill. Top 1. Patriot Gaming top 2-de. Aybal, Sala, Dáwran, Hero. Patriot Gaming 8 kill. Top 2, 95 region. 7 kill, 8 kill da. Abu Goldta 1 kill. 95 regionda Keyde 7 kill. 95 region top 3-te 8 kill menen. Top 4-te KKS, Karakalpak Kingstar 8 kill menen. Jaga, Strah, Jaha, Simple 8 kill. Top 5-te CF Esport, top 6-da 4 kill. Unity top 7-te 4 kill. KR XS KN top 8-de jigitlerimiz 1 kill. Kokodan. Top 9-da jigitlerimizden 1 kill. Ol da Vikashkadan. Так. Top 10da jigitler SKRden 5 kill. Uza RS 27, top 11de 7 kill. XS Ins, Timur, KR Ruslan 2 kill. И самый 8 kill. 8 игрок. Топ 12de 10 kill. А 05 игрокları топ 13te 0 kill. MRX, MRX, MR как. Топ 14te jigitlerimizden 5 kill. KKS, 0757 Evo, 0 kill. TWG, Unity, топ 16, 0 kill. Fire игрокları, Pro игрокları, VIP, топ 17te 2 kill. Neludan, Panda Gaming, PG, 3 kill. RS, VCF, топ 19da 0 kill. Kent KNJ, топ 20da 3 kill. S4S 1 kill. 22-orında XSKR TH 3 kill. Топ 23te Konteyner 0 kill. Топ 24te Qarapayım Qarekeń 3 kill. Z игрокları 25-orında 1 kill. Senpay, Anura Saliev, Kriminal, как, 14 kill menen топ 1. Jaqsı, emes, eń kóp kill alǵan игрок 8 kill. Keyingi matchqa tayınbız ba, jigitler? Kimge zat beresiz, jigitler? Hesh kimge zat bermeydi. Ay. Так, jigitler, qońsı vrachlar kelip edi. A, qońsı emes. Jiyenler kelip edi. Что там? Alam qala berdim ǵoy. Так, endi, друзья, jigitler, qabıllap taslaymız. Давайте, давайте, jigitler. Aktiv bolayıq, qáne. Qollap jibereyik игрокlarımızdı. Так, так, так. Házir biziń qudalardı kútetin bola qoydı. Tayınbız ba, jigitler? Qálegen jaǵıńa taslay ber. Parqı joq. Boldı, boldı, jigitler. Go, давайте, ashıń, давайте, ashıń, давайте. Bol, bizler kútip atırmız ǵoy dep, jigitler. Jabıp taslamaysızlar ma chattı? Sizlerge tayın ǵoy, jigitler, mında ǵoy. A, men de lobbim tawsılıp qalıptı ǵoy. Sizler de, jigitler, поддержка qılıwdı bilmeysizler, ya, sonday waqıtta, ya. Давайте, qaraqalpaq поддержка qıladı ǵoy, jigitler. Именно qaraqalpaq, давайте, именно qaraqalpaq bir jerde bir zat islep atsa. E, ol meniń aǵam ǵoy, ol meniń inim ǵoy dep, jigitler de. Úlken bolsa aǵam. Именно. Men kishi bolsam, jigitler, sizler úlken bolsasızlar, inim dep, ya. Qollap ketedi ǵoy. Чё там, jigitler, men sizlerden поддержка kútip turman ǵoy. Это как ózim emes ǵoy, qaraqalpaq ushın ǵoy, jigitler. Ne boldı? Onshama. Jigitler. Jáne bola ma da? Boladı ǵoy. Házir, jigitler, ID parol beredi. Layklardı ayırıp jiberiwimiz kerek ǵoy, jigitler. Давайте, kireyik qáne. Qollap jibereyik. Давайте, 70 layk, jigitler. Какой-то 70 layk. Sizlerdiń bar ekenińizdi bileyin. Bolmasa, qoya qoyayıq, jigitler. Серьёзно. 65, какой-то 70 ǵoy, jigitler. Давайте, bes layk qılıp jibereyik. Ne bolıp ketti? Sizler barsızlar ma? Taza kelgenler bar ma, jigitler? Bizler keldik ǵoy dep, jigitler. Xabarlamaysızlar ma? Bizler barmız ǵoy, давайте, давайте, jandırıp taslayıq dep, jigitler. Basqalardıń strimine ótiw degen ideya degen, jigitler, вообще так sızıp tasladım ol ma. Sebebi sizler aktiv emessizler, jigitler. Sizler нормальный aktiv bolsańızlar, именно basqa birewdiń strimlarına давайте bastırıp baramız dep, jigitler, mende именно дух boladı, это как. Sizlerge isenemen. Qalay da, jigitler, ne islesem, sizlerge isenip isleymen. Sizler поддержкада bolsańızlar ǵana, jigitler, bir zat isley alaman. Bolmasa, как, hesh zat kelmeydi bizdiń qoldan. Sizlerdiń arqańızda, jigitler, barlıǵı. Assalawma áleykum, wa áleykum assalam, давайте, yaqshı, brat, от души. Aybat Nasirov, ID taslaysız ba, Qaraqalpaqstan? Да, jigitler, ID taslayman. Evo Alfa, да, Digo, Mars, Qurbanbaev, 72, от души, jigitler. Давайте, дальше basıń da, jigitler, sanap, sanay almay qalatınday bolayıq. Именно házir bir, eki, úsh, tórt, bes, altı dep baslasaq hám 72 сразу jetip alamız ǵoy. Давайте, baslap jibereyik. Давайте, layklardı gúmbirletip taslayıq, jigitler. Бесплатный ǵoy layk. Bul jerde Qaraqalpaqstannıń táǵdiri sheshilip tur, jigitler, anday kibersportta. Sizlerdiń layklarıńızǵa baylanıslı sol zat, jigitler. Давайте, ID parol taslandı, jigitler. Kireyik qáne. Sol sizlerdiń, jigitler, именно layklarıńızǵa qarap turıptı sol. Именно Qaraqalpaqstannan, jigitler. Hár qaysıńız bir dawıssızlar. Давайте, давайте, jigitler, ID bar tasladı, ya, kire beremiz, qáne. Adam az emes, jigitler, házir tasladım ǵoy ID parol. Qaq az boladı. A, именно sol adam degende, jigitler, именно ózińiz hám kiresizler. Sol ushın ózińiz bolsań hám jarıp taslap ketiń, jigitler. Давайте, давайте, jigitler, qaraqalpaqshala da, qaraqalpaqshala ǵoy. A, 31 игрок házirde, 23-25, как, 8 minut waqıt qaldı, ya. Go, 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 jigitler, sizlerden поддержка, давайте. Qaraqalpaq ushın, давайте, layk, layk, jigitler. Это layk kerek. Assalawma áleykum, papa Harma. Ólem. Óltireseń sen, á? Чё там, чё там? Sen de strim baslayın dep tursań ǵoy da, balam. Brat, balańız bar ma da? Bar, bar, jigitler, áne, komment jazıp atırıptı. Qatınım bar, jigitler. Balam bolǵannan keyin bolmay, qatınım bolmay ne? Bar, sabaǵıńdı tayarla, bar. PUBG oynap ne qılasań? Давайте, jigitler, tezirek kirseńizler, tezirek slot ala alasızlar. Чё там, oqıw tawsıldı ma endi? Legendalar, давайте endi kibersporttı kótereyik. Brat, neshinshi jılsız? Aytpayman. Давайте, давайте, qáne. Eba, jigitler, давай, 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 давай. Чё там, чё там, jigitler? ID parol joqarıǵa taǵıp ketipti, ya? Давайте, kireyik qáne. Давайте, давайте, jigitler. Bárińe sálem, dostlar. Данный момент qazaq pabgerlar nemese meniń fanatlarım bolsa kórip otsańdar, данный момент maǵan senderdiń kómekleriń kerek bolıp tur. Qarańdar, durıstap tıńdap alıńdar. Событияǵa basamız, kuboktıń súwretine basamız, голосование degen ashamız, событиyanı, ishine kirgen bette sol jaqtan regionǵa kiremiz. Regionnan mına jaqta kóp regiondı kórip turmız. Sonıń ishinen Afrikanı tańdap alamız. Afrikaǵa kirgen bette Titan Gaming degen, Titan degen, T degen súwretti kórip tursıńdar. Oǵan голосовать etiw kerek. Házir данный момент úsh golos qalay alıw kerekligin kórseteyin. Поделиться degen knopkanı kórip tursıńdar. Sol jaqta bir ret basamız da, X basıp salamız сразу. Boldı, sende de bir golos bar, qaytıp kire salamız. Afrika region qala beredi. Endi qarańdar, oń jaqtaǵı tórt burıshtı ashamız. Ashqan bette mına jerge men promokod kórsetemiz. Sonı qarap alıńdar, durıslap turıp, aǵılshınsha úlken hárippen VOTE и 4 degen sandı jazamız da, потом qaytadan dáw hárippen ME. Bul usı promokodtı engizgen bette senderge bir golos beredi. Endi qarańdar, taǵı da bir promokod bar, 2023 dáw hárippen PMVI, ну, PMVI, короче, aǵılshınsha. Tuwra usınday promokodtı engizgende senderge taǵı da bir golos beredi. Úsh golos senderde bar, úsh golos bar. Endi klassikaǵa bir kiresińder de, shıǵıp ketesińder. Senderde taǵı bir golos payda boladı. Klassikada úsh bottı nemese adamdı óltirseńder, taǵı da eki golos beredi. Jáne 30 minut klassikada júrgenderiń ushın taǵı da eki golos beredi. Bul событие 30-ına deyin boladı, jigitler. Kúnde каждыйlarıń segiz golos bere alasıńdar. Ekinshi akkaunttan kirip, nemese úshinshi akkaunttan, разница joq, jigitler. Данный момент Titanǵa golos kerek. Titannıń ishinde biziń qazaq ózimizdiń igroklar bar. Pancher, Psix, Agzer, Tik. Tórt jigitke golos berip, PMVǵa júldeme alıp bereyik, jigitler. От душиnan. Bárińe raxmet, raxmet. Sizler menen bolǵan Qazanbas. Bárińe sálem, dostlar. Данный момент qazaq pabgerlar nemese meniń fanatlarım bolsa kórip otsańdar, данный момент maǵan senderdiń kómekleriń kerek bolıp tur. Qarańdar, durıstap tıńdap alıńdar. Событияǵa basamız, kuboktıń súwretine basamız, голосование. Так, jigitler, kireyik, kireyik, qáne. Waqıt 23:25, jigitler. Ana jerdegi waqıt qáte. Óshpes. Mına ózgerip ketti ǵoy. Давайте, давайте. 1 minut qaldı ma? Minimum full 1 minut bar da, jigitler. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam, jigitler. Sálemińiz kóp, biraq laykıńız az bolıp tur ǵoy, jigitler. Что там, ne boldı, jigitler? Ózimizdikin qollamay. Assalawma aleykum, brat, qáne Qazanbas kiredi dep edim. Sol Qazanbas kiredi, jigitler, házir вообще-то házir qol bos emes, jigitler. Basa-bas bolıp júr ǵoy. Usınday waqıtta поддержка qılıwımız kerek ǵoy, jigitler. Так, jigitler, это как? Men jeńildim, jigitler, strim qılmayman. Boldım.